Laizing ni, August 28. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Jeremiah a lian 31, a neu 10 pan 14. Topa in, Jacob ka suaktasak khin zo a, a zawhzawh loh khutte sung pan ka honkhia zo hi. Jeremiah a lian 31, a neu 11. Pasian thahat zaw. John Stroop in Dum Sung Pan Pulpit Ah cih laibu a gelhna sungah pumpi vai, lungsim vai le nu le pa vai-ah amah a buaisak nuntakna sunga a tuahkhak thuhaksatnate gelh hi. Aman, mawtaw ka hawl theih ma-in guihtheih khamtheih ka zang khin a, sang kah nawn loin tatsiatna tawh kidim nuntakna lam ka tung semsem ci hi. A tawpna ah tatsiatna hangin kum 5 sung thongkia a, tua sungin Lai Siangtho pen ama adingin hong taksuakin Pasian kiangah ki-ap hi. Pasian hehpihna tawh nidanga ama sunga a hatzaw tat ngeiziate pan suakta hi. Tanglai Israelte tuahkhakte lakah amau sang a hatzawte netniamna le mat le hen thuak uh hi. Tua thusia a thuahkhak uh pen amau gitloh man hi phial taleh, Pasian in a gina lo a mite adingin ama thukhualna le thahatna zangkhia veve hi. Tua banga Pasian in amaute phattuam nading ama thahatna a khauhzaw in a zat ciang thaksuahna hong palhkhia dinga, tua sungah lungdam taka lasakna, an tampi lakna le lungdam pawibawlna cihte kihel ding hi. John Stroop nuntakna pen Pasian Tapa Jesu a umte tangin Pasian thahatna thu teci a pang ahi hi. Tua dan mahin lungdamna thubute in mihingte nuntakna sunga gilo vangliatnate nawkzawh nading Khrist Jesu vangliatna thu teci pang uh hi. Tua Jesu thahatna le vangliatna pen tuni-in upna, lungsim takpi tawh thungetna le niamlutna tungtawnin ama tungah a ngen khempeuhte in ngah ding uh hi. A khauhpai a thahat bangte maingat na hiam? Jesu kiangah huhna ngen lo dingin bangin hong khaktan hiam? Vana Pa aw, tuni-in a lianzaw na thahatna hong zangkhia ta in. Amen.